Bianɛ tɔɔ nɛɛ, ekomɛi ni mikɛshi sɛɛ, wɔ Ga maŋ, wɔ Ga diɛŋtsɛmɛi fɛɛ. Wɔ mɛi ni wɔyaa akrowa, wɔmiifee ekome kɛ aninatsɛmɛi. Ejaakɛ shi ni wɔta yɛ biɛ nɛɛ, kane ko miikpɛ, ni kane lɛ ni kpɛɔ lɛ yɛ gbeyei. Wɔtee wɔyato naa nɛɛ moŋ, shi kane lɛ still lɛ ekpɛ nɔ. Hewɔ, no ji nɔ ko ni egba wɔnaa, wɔtsɛmɛi. Wɔtu wɔnaa ni wɔnina amɛ, wɔmiikpa tsɛmɛi afai. Amɛbɔ mɔdɛŋ ni amɛwa wɔ, ejaakɛ nɔ ni baa, kɛ afo Tɛte yitso, abaafo Tɛte yitso. Ni kɛ afo Tɛte yitso pɛ, ekɛ sane eba. Wɔmiikpa tsɛmɛi afai, wɔtsɛmɛi ni yɔɔ Ga. Agbɛnɛ eko ni tsa nɔ maŋa Nii Otintɔ. Nuu ko, nuu ko. Ehe wa tamɔ tatsɛ. Obaanyɛ lɛ ota akɛ onyɛŋ. Ni miibɔ odɛŋ omanye. Miiye oya akɛ ŋmlɛtswaa nɛɛ lɛ, wɔji oyi. Ole akɛ obɔ mɔdɛŋ. Otswa yi dɔŋŋ oma shi. Wɔtsɛ ji o. Kɛjɛ ŋmɛnɛ kɛ daa. Wɔmiida lɛ shi.